Mar shnàmhadair, tha mi airson gach seòrsa snàimh a dhèanamh. Mar sin, seo mo liosta phearsanta. An loch as doimhne. As fhaide an iar. An t-àite as mòrsa. Trobhad còmhla rium, is chì sinn na h-annasan a tha ri fhaicinn. Dhan uisge. Ah, air ais dhan dùthaich bheannaichte. Tìr mo shinnsirean, a' Chuimrigh. Tha fhios agaibh gu bheil mi leth-Astràilianach cuideachd, ge-tà. Ach cha shìneadh budget Dhan Uisge dhan a sin. Bha a' phrìs ro chas, thuirt iad. Cas. Seallaidh mise cas dhuibh. Tha dìreach beinn air thoiseach orm an-diugh. Tha mi air iomadh loch iongantach a lorg air làithean fada coiseachd nam beann, agus tha beanntan na Cuimrigh cho maiseach. 'S e nach bi mòran eòlach air, cho math 's a tha an snàmh. Seo agaibh Lochan Coire na Poite. Ach tha Lochan Coire na Poite eile ann, dìreach beagan shuas an sin. Coiseachd chruaidh, ach tha fhios agamsa dè a th' aig a' cheann thall. Shuas, shuas, anns an sgleò, uisge àlainn far an tig mi beò. Feumaidh mi an t-allt seo a leantainn agus aig a' mhullach, uill, tha mi air bhioran gus an seall mi e dhuibh. Fhad 's a tha sinn a' streap, a' chiad bhleideagan de shneachda air an talamh, agus gu h-obann, tha e mar gu bheil sinn air ceum a ghabhail a-steach do shaoghal eile. Carson a tha mi an seo? Uill, thug mi hint no dhà dhuibh air an rathad suas. A rèir luchd-saidheans, 's iad seo na lochan as caise san dùthaich uile gu lèir. Leis sin, tha mi a' ciallachadh an sgìre ghlacaidh. Dìreach seall air seo! Lochan Coire na Poite, an snàmh as caise. Agus am faca sibh riamh suidheachadh cho tarraingeach air a shon? Lochan Coire na Poite, dà loch iongantach àlainn, uisge soilleir uaine, ach càit an snàmh mi? Dà loch airson prìs de dh'aon. Gu h-iongantach, tha an t-àite seo a' gabhail a-steach dà chur-seachad a tha dlùth dham chridhe. Seadh, snàmh fiadhaich. Agus èigheach aig rudan! Chan eil mi gur mealladh, tha mi air mo bheò-ghlacadh le ath-fhuaimneachadh, mac-talla is mar sin air adhart, agus tha an àite seo dìreach barraichte! 'S an t-uisge dìreach ga dhèanamh nas fheàrr. Dà phaidhir socannan a dhìth an-diugh. Bidh i fuar. Aon rud gu math cudromach, mu dheidhinn an aodach agam, gu bheil fhios agam càit a bheil e, agus cuideachd gu bheil e an rathad ceart mun cuairt. Deiseil airson nuair a thig mi a-mach às an uisge. Ah, mar uan air a bhreith às ùr. Sneachd nan uan. Is fìor thoil leam sneachda. Nise, thug mi sùil air an dà loch, agus am fear seo a' coimhead fada nas inntinniche, is fada nas doimhne, mar sin, thagh mi am fear seo. Sin mi, deiseil airson an uisge fuar. Meadhanach fuar! Ah! Ah! Fuar! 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 Tuigidh sibh, tha an t-uisge cho fuar, thig lùghdachadh air mo bhriathrachas. Ho, ho! Oh! Oh! Chaidh an t-uisge sìos mo dhruim. Oh! Air bàrr an locha, tha latha glas mosach ann. Ach fon uisge, cho dathach agus soilleir, saoghal eile. An t-uisge cho soilleir, glas uaine, smàgarach. Dìreach smaoinich air cho beag a dhaoine aig a bheil fios mun àite seo. Well, sin a chuir mise co-dhiù. Chì thu cuid de dh'àiteachan mìorbhaileach le snàmh fiadhaich. Seo aon de na h-àiteachan as fheàrr ann an Alba, chanainn. Woo! Mo smuaintean a' tighinn beò, m' anam air a thogail. No an e toiseach hypothermia a th' ann? Mura robh e airson snàmh fiadhaich, 's dòcha nach bithinn a-chaoidh air tighinn a-steach dhan a' choire seo. Fada air falbh bho bheatha làitheil, fada air falbh bho na h-àiteachan trainge, gheibhear lorg air saorsa. Togaibh mapa, thigibh gu na beanntan, faighibh lorg orra agus faighibh lorg oirbh fhèin. Sin stiùireadh snàmh do Chaluim MhicIllEathain. Lorg àite iongantach, snàmh ann agus èibhinn!